প্রদেশ কংগ্রেস ni পক্ষ থেকে প্রদেশ কংগ্রেস সভাপতি bo jaga jaga o vote prochar khainani thangtini bo sampradayik communal uttejona khai kok sao. Puila jati ulo party hinwi jaga jaga o kok pirwi bo chini bisingo halok kaham tongnani abono dere rinani cheton khaio. Abo sangatik belai kheno uanama singcha kok, abo bo khainani uchit wngmani ya. Chwng bono koio, atwi haiwi sampradayik uttejona kok tabukni muhurto o election ni bagwi ta sathun. Sobcheye ullekjoggo bepar wngkha Maharaja Pradyot Kishore Raj Bhandar Rajbongshoni je rang puisa abono tabuk noisoi khaiwi bo nirbachonni bagwi rang piri tongo. Aboni proman tongo. Jaga jaga bo nogod rang bili khaio. Jaga jaga khai borok abo bo cash riya jagwi aro cheque bai rang bili khai tongo. Chini party ni borok rokno, emonki ano ebong ani party ni neta rokno bo rang bai paina bagwi 27 tarik March o hor diboro ani nogo phaikha. Phaiwi chwngno jekunu nangmani rang ri je nangmani rina bagwi chwngno wngkha. Mane nini prolobhon phunukha, kintu chwng o prolobhono kwlailiya. Aboni bagwi chini borok bo tabuk kheppa wngwi tabuk khai chini borokno borok akromon khaio. Miya 18 tarik Pradyot Kishore Debbarma jur khaiwi bo Khowai thana habwi chini borok khoroksa Pintu Debbarma hinwi romjak. Bono Khowai thana bising thangwi thana officer, police tei onyanyo bwskangono belai khe bono upro sapra khai thapra thapra rwui bono ahoto khaikha. Abo rajani pokkhe, ekjon president sabhapati ni pokkhe abo bises jora jogonyo oporadh wngkha. Abo Nirbachon Commission abo kaham khaima nainai, upojukto sasti bono marinai, abono chwng naio. Tai raja para oncholo, gram gonjo ei somosto bisakto je slogan tisamani, sampradayik sompriti no binosto khaina chesta khaimani abo biroto wngna wngthung. Abo khaiya hingkha kai chwng chini party pokho theke jonogonno chwng sanai abono gonotantrik shantipurno upaye no chwng atwi awai khaimano chwng bondo khaina bagwi chwng protirod andolon gori tisanai.